zwierzę, choćby nie wiem co. Ale najpierw muszę naprawić ten namiot. I dobrze wiem, kto mi pomoże. I tak, Kira. A zegarkiem mogę ją wezwać. Łogień. Tu ogień. Dawaj. Brawo! Chyba jest chory. Chyba chłopak jest chory. O nie! On nie odebrał tego chłopka. No, teraz ogień. Następne. Super. Nie, więcej nie. O. No, rozpadło się na oko. Musisz 2 razy, bo potem w rączkę dostajesz. I puścić. Fajny ten tor.
Nie. Nie!